Dik Siska, saya selaku babak kos pengen ngasih tahu aja. Semalam kalau bawa temen cowok ke kamar kosan tuh, Mbok iya jangan berisik. Ini saya dapat laporan loh dari kamar sebelah. Loh, Pak, saya nggak pernah bawa cowok kok. Semalam kerjaan saya cuma nyuci baju. Bapak coba aja nyuci di kamar saya kalau nggak percaya.